Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp hrơi tlâo amăng hrơi Khua tal 15 amăng thun đăo. Črăn 11, tơ̆ng 25 truh 27. Tơlơi mơak klă mơ̆ng brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn Yêsu Khua pơphun pơhiăp laĭ: Kâo pơư pơang kơ Ih, ơ Ama Khua rơngit lŏn, yua kơ Ih pơgŏm laih dŭm tơlơi anŭn kơ ƀing kơtơhnâo thâo pơmĭn, hăng pơrơđah brơi laih kơ ƀing mơnuih mơmuai. Sĭt Ama ah, yua kơ tui anŭn yơh khăp pran ƀơi anăp Ih. Ama jao laih djŏp mơta kơ Kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ană, sa Ama đôč thâo. Hăng ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ama, sa Ană đôč thâo, tơm ƀing pô hlơi Ană kiăng kơ pơrơđah brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp ơi Matthêô ñu čih hiăp Yêsu Khua. Ñu iâu ƀing ta kiăng ta thâo wơ̆t glaĭ pơ Ama Adai, wơ̆t glaĭ pô thâo khăp pap. Yêsu Khua yơh pô ganh yua tơlơi sat kơ ƀing ta. Ñu yơh pô anai pô thâo khăp pap, ba ƀing ta truh tơlơi hơdip hlŏng lar. Mông anai hrơi anai Yêsu Khua ñu iâu jak ƀing ta kiăng ta thâo wơ̆t glaĭ, wơ̆t glaĭ pơ Ama Adai. Thâo plih phrâo amăng pran jua ta, thâo tŭ kơjăp anăp Yang Adai đah pĕ mơsat. Ta bơni amăng Ama Adai mơ̆ng hrơi anai ta rơkâo Yêsu Khua brơi plih phrâo amăng pran jua ta. Brơi tơhmô pran jua djŏp pơnăng thâo khăp pap kah ñu khăp kơ ta. Ƀing kơnang sô ƀing ta. Amen.